May Santo Tomas Eneria, 29 anyos, Daraga, kan Daet Camarines Norte. Aki ni Ronald Reza Eneria, asi ni Maricel Elnar Santo Tomas. Mark Jerome G. Rojas, 28 anyos, soltero, kan San Fernando Camarines Sur. Aki ni Nestor G. Rojas, asi ni Gemma C. Rojas. Liwat Diyos maray na aga, namumutan ko mga tugang. Ngunyan, iyo ang ikatulong Domingo nin Kwaresma. Ang satuya pong tema, iyo an pangangaipo nin padagos na pagbabago. Sa pagtalubo, yaon ang pagbabago. Ipamibi niya to na sa satuyang pagtalubo bilang mga Kristiyano, magdanay sa satuya ang tunay na espiritu nin pagbabago. Pagbabago na makakapagpalinig kan sa tuyang kalag, asin makakapagtao sa tuya nin katuninungan. Ang sa tuya pong celebrante sa banal na misang ini, iyo si Reverendo Padre Ryan Oliva Fenish. Matindog po ang gabos.
Sangaran ka nama asing kan aki asing kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurangnan ta, an pagkamot kan Dios, asin ang pagisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang akon tan sa toma kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala kunin makuri sa isip sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadsi ako ki Santa Maria Danay na Virgen, sa gabos na Angeles sin Santos, asin sa indo mga tugang, na kay pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada ang sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na dayang kasagkoran. Amen. Amen. Kagurangnan, maherak ka, kagurangnan, maherak ka. Kristo, maherak ka. Kristo, maherak ka. Kagurangnan, maherak ka. Kagurangnan, maherak ka. Mamibi kita. O Diyos, ginikanan kan gabos na pagkaherak, asin gabos na karahayan, na nagtukdo kan mga bayad sa kasalan, sa pag-ayuno, pagpamibi asin paglimos. Kogayng hilingaan pagpahayag kan sa mong kapakumbabaan, tanganing kaming pinakumbaba kan sa mong konsensya, danay na paitaason kan sa imong pagkaherak. Hulaga Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay sa nagahade, kasarokan Espiritu Santo Dios, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukop ang gapos. Liturhiya kan tataramon. Pagbasa sa libro nin Exodo. Si Moises nagbantay kan mga karnero ni Hetro na sa iyang panugangan. Pade sa Midian. Dinara niya ang mga karnero sa ibong nakadlagan, asin nakaabot sa Horeb, bukid ni Diyos. Ang anghel nin kagurangnan nagpahiling sa iya, sa laad kan kalayo, sa tahaw kan sadit na kahoy. Nahiling ni Moises na ang kahoy naglalaad, alagad dai na pupuspos. Maduman ako, ulay niya, asin hihilingong ko, kung daw taan kahoy dai natututong. Kan mahiling kan kagurangnan na si Moises nagduman, inapod ni Diyos hali sa kahoy. Moises, Moises. Uya po, simbag ni Moises. Dangan sinabihan, dai ka magrani, halia ang sapin sa imong bitis. Banal ang daga na sa imong natitindugan. Ako ang Diyos niya sa imong ama, Diyos ni Abraham, Diyos ni Isaac, asin Diyos ni Jacob. Tinakpan ni Moises ang sa iyang lalawgon. Natakot siyang nagtingkalag sa Diyos. Dangan ang kagurangnan nagsabi,
Nahiling ko ang pagtios ni sakong banwaan sa Ehipto. Sakong nadangog ang sa indang inagrangay. Aram ko ang sakong mga kasakitan. Asin napadigdi ako sa pagligtas sa inda sa kamot ng mga taga-Ehipto. Asin sa pagdara sa inda, hali sa Ehipto, pasiring sa daga na mayaman asin mahiwas. Daga na naglalangoy sa gatas asin tangguli. Dangan si Moises nagsabi sa Diyos, kung dumanon ko ang banwaan ng Israel, asin sabihon ko sa inda, asin kung sinda maghapot, ano ang sa iyang ngaran, ano ang isisimbag ko sa inda. Ang Diyos nagsabi kay Moises, ako, iyo ako, ini ang sabihon mo sa banwaan ng Israel. Ako, iyo ang nagsusugo sako sa indo. Sinabi man ng Diyos kay Moises, ini ang sabihon mo sa banwaan ng Israel. Ang kagurang na nin sa indong mga magurang, ang Diyos ni Isaac, Diyos ni Jacob, iyo ang nagsugo sako sa indo. Ini ang ngarang ko sagkod paman. Sa ngaran na ini, ako gigirumdumon, nin gabos na kapag arakian. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An kagurangnan marahayon asin maheherakon. Ang kagurangnan marahayon asin maheherakon. Kalag ko magpasalamat ka sa kagurangnan, gabos na uyas ako, umawon ang sa iyang ngaran. Kalag ko magpasalamat ka sa kagurangnan, ang gabos niyang balaog, daimo paglingawan. Pinapatawad niya ang gabos mong kasalan. Binubulong niya ang gabos mong helang. Ang buhay mo inaagaw niya sa lulubngan. Ika sa iyang namumutan, asin nahihirakan. Katanusan ginigibonin kagurangnan, sinusurog niya ang gabos na pinapasakitan. Ang sa iyang dalan ipinapahayag niya kay Moises, asin sa mga taga-Israel, ang sa iyang mga gibo. Pagbasa sa inot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga tugang, buot kong rumdumon nindo ini. An satong mga magurang, gabos nagsunod sa panganuron na nakakalindong sa inda, asin gabos nag-agi sa dagat.
Sindagabos binunyagan ni Moises, duman sa panganuron, asin duman sa dagat. Sindagabos nagkakan, kan kakanon na espiritual. Asin sindagabos, nag-inom kang inumon na espiritual. Huli ta sindagabos, nag-inom sa gapong espiritual, na nagsubaybay sa sainda. Gapo na iyo si Kristo. Alagad, kadaklan sa sainda, dai nagustuhan ng Diyos. Asin, ang saindang mga bangkay, nakahurutad sa lantad. Inigabos nangyari bilang patanid para sa sato, na dai kita maara sa maraot arog ninda, arog sa inda. Dai kamo maggurumod-gumod, siring kan ginibo nin nagkapira sa indo, asin ginadan sinda kan paragadan. Inigabos nangyari sa sainda bilang patanid, asin ini sinurat tanganing adalanta na mga nabubuhay sa kataposan kan mga panahon. Tataramon nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindugpain ka po sa pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. An kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa, kan banal na ebanghelyo, susog ki San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Sa oras na ito, may nagkapirang dominatong, inosip kay Jesus na isinalak ni Pilato ang dugo kan mga taga Galilea sa dugo kan mga atang na idinodulot ninda. Si Jesus nagsabi sa inda sa paghuna nindo, ang mga taga Galileang idto, urog na mga parakasala kaysa iba, hulitasiring an sa indang pagkagadan, bako, sinasabi ko sa indo, na kung kamu dai magsolsol, kamu siring man kaiyan magkakagaradan. Itong 10 may 8 na nagadan, nagabaan kantore sa Siloe. Sa paghuna nindo, urog sindang may kasalan kaysa ibang mga taga-Jerusalem. Bako, sinasabi ko sa indo, asing kamu kundai magsolsol, kamu man gabos siring magkakagaradan. Asin idinagdag ining parabola, sarong lalaki, may balikgang na ipinatanom sa iyang uma. Naghahanap nin bunga asin daing nakoa. Danga nagsabi sa nagtanom, nahiling mo, 3 taon na ako nin pagparadigdi sa paghanap nin bunga sa balikgang na ini. Asin dae akong nakokoa. Paluda, sa anong pakinabang ang daga na sa iyang ginagamit? Alagad ang nagtanom nagsabi, kagurangnan, bayaan mo ngo na sa taon na ini, sa kuyang gugudakon asin bubugta kanin abono, kundai paludon.
Marahay na bareta kan kagurangnan. Pag umaw sa imo, Kristo, matukaw po ang gabos. Mga tugang ko kay Hesu Kristo, duwang punto sa na mga tugang ang satuyang paghurup-hurupan ngunyan. Enot na punto mga tugang. Narisa ko po, siguro narisa manindo mga tugang na ninhulit tayaon na po kita sa panahon nin Kwaresma, Lenten season. Diba? Uso naman ngunyan ang mga Lenten religious practices. Marahay po ini mga tugang. Halimbawa, ang igwanin mga parokya, dawa po digdi sa tuyang parokya, igwanin mga religious organizations, mga ministries na nagkakaigwakan sa indang Lenten pilgrimages, di ba? Pag naghihiling po ako sa Facebook, kadakol kan mga parokya na nagkakaigwakan sa indang mga Lenten pilgrimages. Nagduduman po mga tugang sa mga ang inaapod na mga pilgrim churches. Lalong-lalo na po mga tugang tayaon po kita sa taon nin paglaom, di ba? Jubilee of Hope, Jubileo nin paglaom. Kaya nagduduman po sa mga ang pilgrimage sites, tanganing makaako po nin mga indulgences. Marahay po ini mga tugang. Halimbawa, digdi po sa tuyang parokya, nagkakaigwa po kita kan Stations of the Cross, pag-istasyon. Kundi po ako napapasala, tuyong Biyernes, tapos at siyan ngunya na aldaw na Domingo, at siyan na alas 4 nin pagkahapon, o ako po ang mamamayokan, gigibuhon pong pag-istasyon, Stations of the Cross. Marahay pong ugali iyan mga tugang bilang mga Katolikong Kristiyano. May nahiling naman po ako, halimbawa sa Facebook, nagkakaigwanin mga Lenten recollections. Halimbawa, digdi po sa tuyang parokya, kanenot na simana kan bulan na Marso, nagkaigwa po kita kan Parish Lenten Recollection, na ang facilitator kaklasiko, si Father Francis Tordilla, rector kan Holy Rosary Minor Seminary. Magayon po iyan mga tugang, marahay po na mag-attender kita kan mga Lenten recollections. As in, iba pa po mga tugang na mga Lenten religious practices na ginigibo niyato. Pero nakapaghapot na daw kita mga tugang kan sa tuyang sadiri, ini daw pong ginigibo niyatong mga Lenten pilgrimages, ini daw pong ginigibo niya tong mga Stations of the Cross, ini daw pong pinag-aatindirantang mga Lenten recollections, kapakinabang talaga sa satuyang buhay. Maging honesto po kita mga tugang, diba? Ano po ang buot kong sabihon mga tugang na ini daw na mga ginigibo niya tong Lenten religious practices, kapakipakinabang talaga sa tuyang buhay? May nakukuha daw po kitang merito sa satuyang marahay na ginigibo. Nabubuhay daw kita sa grasya kan mahal na Diyos, mantang ginigibo niya to ang mga bagay-bagay na ini. Kaiyan po ang sukulan mga tugang, tangani na maging kapakipakinabang, umay saysay, umay halaga ang ginigibo niya tong mga Lenten religious practices. Marahay po ining mga Lenten religious practices, pero anhapot, may nakukuha daw kitang merito na hali sa Diyos, may nakukuha daw kitang graces, mga grasya na hali sa Diyos, mas nagtatalubok daw kita mga tugang sa kabanalan, ninhuli sa mga bagay na ginigibutang ini, itinatao daw talaga niya to ang satuyang focus sa pag-atindir sa mga bagay-bagay na ini, o baka daiman po mga tugang. Sad to say, ang iba nag-aatindir kan Stations of the Cross, pero baka iba ang iniisip. Baka ninhulit na kaibahan niya sa iyang girlfriend, o baka tanganing mahiling kan mga tao na siya po nagigibo kan mga Lenten religious practices. Diba?
Magayon po mga tugang na paghaputon po niya to ang mga bagay na inisatuyang sa diri, tanganing kapakipakinabang ang mga marahay na ginigibo niya to. Asin, urog na sukulan po mga tugang iyo po ini. Pag ginigibo ko daw ang mga religious practices na ini, ngunyan na Kwaresma, nabubuhay daw ako sa grasya kan Diyos, o baka nabubuhay ako sa kasalan. Kung nabubuhay ako sa grasya kan mahal na Diyos, very good, marahay po iyan mga tugang, tamay makukuha kitang merito, asin mga grasya na hali sa mahal na Diyos. Pero dawa kita maggibo, nin mga Lenten religious practices na marahay, pero nabubuhay kita sa kasalan, bako po ining kapakipakinabang mga tugang. Mayo kita nin makuko ang merito asing grasya na hali sa mahal na Diyos. Ta ano po? Igwanin kaulangan. Ano po ang kaulangan? Kasalan. Ang satuyang ebanghelyo ngunyan mga tugang, dakulang tabang satuya, tanganing ining mga ginigibo niya tong Lenten religious practices, kapakipakinabang sa tuyang buhay. Ano po ang tinatawanin doon kan sa tuyang kagurang na si Jesus sa satuyang ebanghelyo? Magsulsol. Sa English po, repent, repentance. Magigirumduman po mga tugang kan nakaagi po bagang Ash Wednesday. Ano ang saro sa formulas na sinasabi kan padi o kan mga katabang kan padi, extraordinary ministers of Holy Communion. Pag binugtakan kita, ninabo sa tuyang angog. Ang sabi po baga, repent and believe in the gospel. Magsulsol, asin magtubod sa marahay na bareta sa ebanghelyo. Di ba? Importante po mga tugang ang pagsulsol. Repent. Pero papaano po ang dapat niya itong gibuhon, tanganing tunay niya itong maisabuhay ang pagsulsol kan sa tuyang mga kasalan. Enot, dapat ako niya to na kita nagkasala. Dapat ako niya to na kita mga parakasala mga tugang. And sad to say, kadakol po sa tuyang mga Katolikong Kristiyano na daiinaako na siya po parakasala. Kadakol na po akong nanumpungan ng mga tao na minsan nga ni makumpisal, ano po ang sa imong kasalan? Father, mayo man ngaya akong kasalan. Di ba? Kadakol po nin mga tao na arog ka ini. Dahil nagsisimba, pero mayo pa nin kasalan. Nakikidurog sa bako niyang agom, tapos masabi, dahil nagkasala. Nagtutumang sa mga magurang, tapos masabi, mayo nin kasalan. Parahabon, tapos masabi, mayo nin nagibong kasalan. Diba? O, ang dakula pong kasalan mga tugang, iyo po itong inaapod niya tong loss of the sins of sin. Diba? Iyan po ang paulit-ulit na sinabi kan dipuntong Santo Papa, Pope John Paul II, ngunyan Saint John Paul II, saro na po siyang santo, ang sabi niya, ang pinakaurog daang kasalan sa henerasyon ngunyan, loss of the sense of sin. Dainan niya to aram na ang satuya palang ginigibong maraot, kasalan. Di ba? O, kadakol po sa tuya mga tugang, arog po kaiyan. Nadawa maraot ang ginigibo, para sa inda, marahay man giraray ang sa indang ginigibo. As inda po nagbabalik loob sa mahal na Diyos. Kaya, importante po mga tugang sa pagsulsol, kan sa tuya mga kasalan, iyo po na dapat ma-recognize niya to, na kita po mga parakasala, na igwa akong nagibong kasalan, dakula man o sadit. Di ba? Nagpapararaway ka, nagpaparamuda ka, kasalan po baga ini mga tugang, sigian marites mo, nagpaparachismis ka. Di ba? Minsan nga di ang mga chismosa, mga chismoso, yaon pa sa simbahan, nagtatrabaho. Di ba? Naglilingkod sa simbahan. Kasalan po baga ini mga tugang. Tapos masabi kita, mayo man po ako, Father, na naginibong kasalan. Loss of the sense of sin.
Papaano kita papatawadon kan mahal na Diyos kung dain niya to inaako na kita po nakagibo ning kasalan. Dakula man yan o sadit, kasalan man giraray mga tugang. Kaya dapat marekognisar niya to na kita po nagkasala, na kita po mga tawong pano ning kaluyahan. Ikadawa po na dapat niya to paglingawan, parte kan pagsolsol, bako sa nang ma-recognize niya to na kita po para kasala o kita nagkasala. Kaipuhan, maghingowa kitang magrayo sa mga okasyon ning kasalan. Okasyon, pwedeng lugar, pwedeng tao, pwedeng bagay, na pwedeng mahulog kita sa pagkakasala. Diba? O, ano ang ginigibo niya to? Naglilikay daw talaga kita? O baka mas lalo kitang nagrarani sa mga okasyonin pagkakasala? Pag nagrarani po kita sa mga okasyonin pagkakasala, sigurado po kitang mahuhulog kita sa kasalan. Lalong-lalo na po sa mga kasalan sa laman. Kasi maluya kita kaiyan mga tugang. Di ba? Kitang mga tao, pag mapapadapit sa laman, mas maray po na maging kitang duwag. Mas maray po na maging kitang coward. Diba? Magdulag kita. Kaysa talagang idinuduhol niya to ang sa tuyang sadiri, ay talagang mahuhulog po kita sa kasalan. Halimbawa, mga tugang yaon po kita sa kontemporaryong panahon, digital world. Halos araw daw nagagamit po kita kan sa tuyang mobile phones na may access sa internet. Baka nagpaparahiling po kita nin mga porn sites, di ba? Itong mga sites na malaswa. Dawa mga aki, nagigibo na po kayan mga tugang. Bako sa naman po yan sa mga gurang asin sa mga adulto na. Dawa mga aki ngunyan, dawa mga hovenes, aware ng marahay sa mga porn sites. Asin pagkilinik mo iyan mga tugang, ay talagang makakahiling ka, bako sa nanin mga huba, kundi nagigibo nin mga sexual intercourse. Na ang sexual intercourse, ginigibo sa na iyan kan mag-agom, nakasal sa Romano-Katolikong simbahan. Diba? Papaano kita makakalikay? O kung magbutwa iyan sa imong Facebook, o dapat likayan mo tulos. Tada moment na pinag-entertain mo iyan, da ikaw man pwedeng magsabi, Father, naghiling sa naman ako ning kadikit. Pag mapapadapit po sa kasalan nin laman, mayo po dyan dakol o sa dikit. Ha? Mayo po yan nin dakol o dikit. Permi po yan mortal na kasalan. Pag nagparahiling ka po, dawa nin dikit nin malaswa, gamit ang sa imong mobile phones na may internet, nahulog ka na po sa mortal na kasalan. Nagpara-imagine ka nin huba na babae, huba na lalaki, nahulog ka na tulos sa makuring kasalan. Di ba, nag-isip kang nakikidurog ka sa bako mong agom, nahulog ka na tulos sa kasalan. Dawa, daipa po yan, daipa na ginigibo o kaya daipa napapahiling sa aksyon, kasalan po mga tugang ang magparaisip nin malaswa, nin mga bastos. Di ba? Aware daw kita kaini mga tugang. O baka nagpaparaduman man kita sa mga lugar na mahuhulog kita sa pagkakasala. Di ba? Aram ta na po baga ini mga tugang. Tapos nagpaparaduman ka, naagdagakan sa imong barkada, nag-iiyo ka tulos, nahulog na kamo sa kasalan. O kaya dapat, parte kan pagsulsol, maglikay sa mga okasyonin pagkakasala. Pag dai kita nakakalikay ka iyan, sigurado po ako mga tugang, mahuhulog po kita sa kasalan. And sin is an offense against the will of God, against the commandments of God. Diba? Igwanin, nag-flirt sa imo na babae, pero may agum ka na, kasal ka pa sa katolikong simbahan, tapos nakikipag-flirt ka man, ribayan ka nin mga chat, nin malalaswa, tapos naghihiling pa kamo duman sa kung saan na lugar, o may nangyayari pa sa Indo. Kasalan po baga iyan mga tugang. Kaya dapat kung igwanin nag-flirt sa imo, ay dapat anuhan mo tulos iyan, paglabanan mo. Mas marahay na maging coward, mas marahay ang maging duwag, lalong-lalo na po sa mga bagay na
kontra sa kabinian asing kalinigan. Taan mga bagay na ini masakit pong paglabanan ini mga tugang. Di ba? Totoo tatabangan kita kan Diyos, pero dapat niya tong tabangan man ang satuyang mga sadiri. So mga kabarkada niya to, minsan sa mga kabarkada niya to, kadakol dyanin mga marites. Di ba? Ano ang ginigibo niya to? Minahali daw kita, pag igwanan ni nag-istoryahan nin chismis, o baka nagkukontribute pa kita, nahulog na kita sa kasalan. O kaya, nagiging instrumento lugod kita na, change the topic na nagpatitirismisan na. O, arog daw, kayan ang ginigibo niya to. O baka nagdadagdag pa kita sa tirismisan, kaya madali po kitang mahulog sa kasalan. And finally, mga tugang, parte po kan pagsulsol, pagbabagunin buhay. Bako sa nang aram niya to na kita nagkasala. Bako sa nang naglilikay kita sa mga okasyonin pagkakasala. Magbagong buhay kita kay Kristo. Si Kristo iyo ang tunay niya tong modelo. Pag si Kristo iyo ang kayamanan kan sa tuyang buhay, iyo ang kayamanan kan sa tuyang puso, mayo na kitang hahanapon pa mga tugang. Di ba? Nagpaparahanap kita ng ibang manlain-lain na mga modelo. Si Kristo ang pinakaurog na modelo sa kabanalan na dapat niya tong arugon, na dapat niya tong isabuhay ang mga isinabuhay kan sa tuyang kagurangnan. Kaya parte kan pagsulsol, pagbagong buhay. Ang hapot mga tugang, nagbabagong buhay pa man daw kita, o baka nagugurang ka, mas maraot po ang ugali mo. Di ba? May mga hinanakit kang kinikimkim sa imong puso. Di ba? Sige ang pakiiwal mo, at gurang ka na, marites ka pa. Di ba? Sige ang pakiiwal mo. O kaya hoben ka, pero nakikidurog ka na sa imong boyfriend. Kasalan po baga ini mga tugang. Di ba? Kaya parte nin pagsulsol, pagbabago nin buhay. Kung gusto niya tong magtalubo sa buhay nin kabanalan, sa buhay nin pag-arog kay Kristo na kagurangnan. Ang panghuri po mga tugang na paghurup-hurupan niya to, iyo po ini. Sabi kan sa tuyang kagurangnan na si Jesus, pinaghalintulad niya ang satuyang buhay, ang satuyang sadiri, sa sarong kahoy na marahay. Papaano po niya to masasabi na ang sarong kahoy marahay? Pag iyan po nagtataunin marahay na bunga. Di ba? Pag marahay ang kahoy, magtatao siya nin marahay na bunga. Pero kung maraot ang kahoy, dai po siya mataunin marahay na bunga. Di ba? Pag marahay po ang mga magurang, di ba? Magkakaigwa, magtauman siya nin marahay na bunga. Kasi hinguwahon niya na ang sa iyang agom, siring man ang sa iyang mga aki, na magdakula, asin magtalubo bilang mga marahay na mga aki kan mahal na Diyos. Ang hapot mga tugang, nagtatauman daw kita ning marahay na bunga. Di ba? Ano ang itinatao kan sa tuyang buhay, kan sa tuyang sadiri? Marahay na bunga, kabanalan, o baka pagkakasala, o baka karatan. Ano ang nahiling sa tuya, kan sa tuyang mga kapwa, pag nahiling po kita? Di ba? Nai-inspire daw sinda, na mabuhay man sa kabanalan, asin maging harani sa mahal na Diyos, o baka pag nahihiling kita, naanggot sinda, nakasimangot sinda, nagkukulogan sa indang buot, pag nahiling kita. Diba? Pag nangyayari po ini sa tuyang mga buhay, kadakol pa talaga kan papakarhayon niya to sa tuyang buhay. Kaya magayon pong marahay, ang pagiromdom kan sa tuyang kagurangnan na si Jesus. Magsulsul kita, di ba? Asin ikaduwa, mga tugang, iyo na lugod ang sa tuyang buhay, nagtataunin marahay na bunga. Tabaka nag-iiskandalo kita. Baka ang sa tuyang kapwa, dain niya to nadadara sa karahayan, sa kabanalan, pasiring sa Diyos. Baka ang mga kapwa niya to nadadara niya to kay Satanas. Baka ang sa tuyang mga kapwa nadadara niya to sa paggibo ng kasalan. O Jesus, tabangan mo po kami sa samuyang pagsolsol kan mga kasalan na samuyang naginibo. Tabangan mo po kami na marikognisar mi na kami nagkasala.
Tabangan mo kami na makarayo sa mga okasyonin pagkakasala. Tabangan mo kami sa pagbabago nin buhay. Siring man, tabangan mo kami na ang samuyang mga buhay nagtataulogod nin marahay na bunga. Tanganing ang gabos na mga tao maging mga marahay na aki kan mahal na Diyos. Amen. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalangkan langit asin daga, asin kay Jesucristo aking bugtong niya kagurangnan ta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag kay Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilnubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa to kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabangin mga santos, sa pagpatawad din mga kasaalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi nin banwaan. Sa selebrasyon na ininin pag-umaw, asin pagpasalamat sa danay na karahayan kan kagurangnan, mamibigita sa Ama na urog niya tong masabutan ang sa iyang pagiging harani, asin urog na mag-andam sa pag-ako sa iya sa satuyang buhay. Ang satuyang simbag kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa, mga obispo asin kapadian, pakusugunan sa indang ministeryo kan kapangyarihan kan Diyos na naghihiro sa satuyang buhay, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing mapasatuyang kinaban, nasyon, harong, asin puso, ang katuninungan na hali sa pag-ako asin paggalang ning kapwa. Urog na ang mga lain man sa to, na anuman sa buhay, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagsasakit, mga biktima ni maraot na panahon, dawa yaon sa diklumanin pagtios, magkaigwanin kusog na magdulok sa Diyos, na danay na harani sa sato gabos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing kitagabos na yaon sa Santa Misa, madarakan pa presensya ni Jesus sa harong niya to, asin pabanalon ang satuyang semana, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos ng mga gadan, makamansay kan lawog ni Jesus, asin magdanay sa iyang presensya, sagud paman, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. O Diyos, sa muyang Ama, ako ay ning mga pamibi na dinudulot mi sa pagtubod, manudan man yamo ang pagkamot asing katuninungan ni Jesus sa imong aki asing samuyang pag-ultanan sa imo sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukop ang gabos.
Magpamibay ko mga tugang tanan sako asin sa indong atang mako manlugod kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod ken kagurangnan, an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para masapakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, huli ka ini mga sakripisyo, kaugayng itugot mo, na kaming namimibing patawadon sa samong mga kasumbikalan, maghingowang magpatawad sa kapwa, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mi na sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkuran. Binuot mo na magpasalamat kami sa imo sa pag-abstinensya, tanganing huli ka ini, madaog ming mga parakasalaan, kapaabaw-abawan, asin sa pagdulot ning kabuhayan sa mga nangangaipo, makaarog kami kan pagkamarahayon mo. Kaya kaibakan mga daimabilang na angheles, sarong tingog kaming nag-uumaw kan sa imong kadakulaan na nagsasabi. Maluhod. Kagurangnan, ikanagadan banal, borabod, ning gabos na kabanalan, kaya ini mga atang namibi kami, pabanala ka nambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na sa Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring yang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasyanin tinapay, asin pagpasalamat binak ini, asin tinao sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, taynan sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi pagkuanyamanin kalis, asing giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini. Taynan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasaalan. Ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami nagrurumdom kan sayang paggagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo,
asin nakikamahera kami nagaarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsaroon kan Espiritu Santo. Giromduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa si Francisco, asing kan sa mong Obispo si Rex Andro, asing kan gabos na klero. Siring man, giromduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang, e nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na magadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos na mibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virgen na inakan Diyos, Nuestra Señora de Peña Francia, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaidto pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kairas ang buhay na dayang kasagkoran, magomaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasarokan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan na sing kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan manakaligtas na togon asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian na ngas kitang magsabi. Ama niyaon, nayaon sa langit, pabananon ang ngaran mo, magdatong ang kaharian mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit, ang samong kakanong sa araw-aldaw, itao mo sa moya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdarahas sa sugot, kundi agahawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tanganing kami natabangan kan sa imong pagkaherak, magindayat talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, bantang kami naghahalat, kan maugmang paglawom asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Jesucristo. Sa kahadaan, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga kapanahonan. Jesucristong kagurangnan, ika nagsabi sa iyong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, ang sa kong katuninungan itinatao ko sa indo.
Hara pagilingan sa mga kasaalan, kundaan pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigua, na siya mapatuninong asin magkaboronyog, sosog sa imong kabutan. Ikanaw buhay sa nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuinungan kan kagurangnan, danay na mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan kamo, nin katuninungan. Peace be with you. Peace with you po. Peace be with you. Peace be with you. Maluhod po. Uya ang kordero kan Dios, uy nagpapara kan mga kasaalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan.
mamibi Matindog kita. po. Kagurangnan kami nag-ako, kan panuga nin mga misteryong langit nun, asin uya pa sa daga na basog na kami, kan tinapay hali sa itaas. Mapakumbabang nag-aarang sa imo, na ang nangyayari sa mo sa paagikan mga misteryo, mautob sa paagikan gibo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Maluhod po. Pamibi sa Jubileo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa mo sa imong aki, sa Yesu Kristo sa moyang tugang, asin ang kalawin pagkamuot, na pinalaad kan banal na espiritu sa moyang puso, magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom, sa kahadean mong madatong. Ang sa imong grasya magbagos sa mo, na kami dai mapagal sa pagpatalubo, kan mga pisog kan marhay na bareta, ini mga pisog magbagos sa kaladman kan katawuhan, asing kan bilog na linalang sa pusog na paghalat, sa bagong langit asing bagong daga, na pagkatapos daogon an karatan, ang sa imong kamurawayan magliliwanag sagkod paman. An biyaya kan Jubileo, magpukaw liwat sa mumapirigdinin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanin langit, ang siring na biyaya, magpalakop sa bilog na kinaban, kan kaugman asing katuninungan kan samong paratubos. Sa imo samoyang Dios banal sagkod paman, ang kamurawayan asing kaumawan sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matuko po sa nakakapirang anunsyo. Enot, ngunya na Domingo, magkakaigwa po kita ng second collection. Ang kantidad na sa tong itatao, tabang para sa kaipuhan kan mga hovenes kan sa tong parokya, na nag-aandam, nagisagigibuho na passion play, sa maabot na Semana Santa. Ikadua po, in relasyon sa selebrasyon kang Easter, sa maabot na Abril 20, ang parokya nag-iimbitar sa mga magurang na buot iayon ang sa indang aki sa Easter Angel ngunya na taon. Pwede makihumapot sa opisina kan parokya o maghaga ding forma sa pagrehistro kan sa indang aki, tanganing maiayon sa sanasabi ng aktibidad. Ikatulo, sa mga aki na 7 hasta 12 anyos ang edad, na buot magbale sa Parish Children's Choir digdi sa satong parokya. Pwede makihumapot sa opisina, asin magpalista kan sa indang pangaran, o makiulay ki Miss Christine Prestado, ang Parish Music Ministry Coordinator. Ikaapat, sa laog kan panahon ng Kwaresma, ang Via Crucis o estasyon, ginigibo digdi sa satong parokya, sa mga aldaw na Biyernes asin Domingo, sa oras na alas 4 ning hapon. Ikalima, sa maabot na Hunyo 10 asin 14, 2025, gigibuhon digdi sa satong Archdiocese ang National Youth Day. Ini papartisiparan kan mga hovenes na hali sa man iba-ibang rehiyon sa bilog na Pilipinas. Ang parokya saro sa mga lugar na pagtitiripunan kang mga importanteng aktibidad na ini. Sa ngunyan, nakikiulay po kami sa mga pamilya o institusyon na bukas sa pag-ako nin duwa o nagkapirang hovenes sa indang harong o lugar. Ang iestaran o akomodasyon kan mga partisipantes, iyo ang sa satong pinag-aandam. Ikaanom, sa Abril 4, sagod sa East, magkakaigwa ng theater play ang mga seminarista sa Holy Rosary Minor Seminary. Ang play, parte kan bokasyon o vocation campaign kan seminary, manunungod sa bokasyon kan sarong tawo. Sa mga buot magdalan, igwang mga pinapabakal na tiket sa luwas kang simbahan. Ikapito, we would like to express our gratitude and appreciation to the following donors: Ayan family, Mr. and Mrs. Alejandro
Arabia and family, Josen Rodriguez, Amoranto family, Talagtag family, Mr. and Mrs. Arnel Banya, to anonymous donor. May God, through the intercession of Ina, Our Lady of Peña Francia, reward your generosity 100-fold. Salamat po. Ang nagpapaabot, Reverendo Padre Felipe V. Culbera III, ang satong Cora Paroko. Matindog na po ang gapos. An kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Sa tabang kan entresesyon kan sa tuyang mahal na ina, Nuestra Señora de Peña Francia, bendisyonan manlugod kamo kan Dios na makakamhan, Anama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Viva el Divino Rostro! Viva! Thank you very much.